Hebru kawhhran hnenih cakuat bung 3 cang 1 in cang 19 tiang siarnak kan nei tlang pei. Moses hnakin Jesuh a tum sawn. Pathian ih kawh vemi Khristian unau pawl, kan zumnak hrangih puithiam sang si dingah Pathian ih a run thlahmi Jesuh thu hi ruat hnik uh. Moses cu Pathian innsung hnaṭuan ah rintlak a si bangtuk in Jesuh khal hi hnaṭuantu si dingah a hriltu Pathian hnenah rinsantlak a si. Innsaktu in a sakmi inn hnakin upatnak tam sawn a ngah. Cubangtuk in Jesuh khal Moses hnakin upatnak tam sawn ngah tlak a si. Inn hmuahhmuah cu mi pakhatkhat ih sakmi a si. Asinain ziang hmuahhmuah a saktu cu Pathian a si. Moses cu Pathian hnaṭuantu a si bangin Pathian innsang sungah rintlak hnaṭuantu a si ih Pathian in hmailam caan ih a sim leh dingmi khal a sim thei a si. Sikhalsehla Jesuh cu Pathian innsang ah hotu rinsantlak Pathian Fapa a si. Kanmah hi kan ruahsanmi kha thinlung hngetkhoh le ralṭha zetin kan kai hnget a si ahcun a innsang kan si. Curuangah Thlarau Thianghlim in, "Tuihsun Pathian aw nan thei asile, mi lungruh va si hlah uh. Nan pupa pawl Pathian dodal ih an rak si vek cun si hlah uh. Hramlak ih Pathian an hniksak ni ih an rak um vek cun um ve hlah uh. Pathian in khatawkah nan pupa pawl in in dodal ih in hniksak a si. Kum 40 sung an hrangih ka tuahmi an hmu nan," tiah a ti. Curuangah an parah ka thin a heng ih annih cu rintlak lo an si ringring. Ka thupekmi an thlun duh lo, tiah a ti. Ka thin a heng ih an colhnak ding hrangah ka timi ram cu an thleng hrimhrim lo ding, tiah thu ka tiam, a rak ti, tiah a ti. Zumtu u le nau pawl, a nungmi Pathian tlansan duh khop tiang ih a ṭha lomi le zumlonak thinlung nan neih lonak dingah ralring uh. Cu hnakin sualnak ih bumnak nan si lonak dingah le mi lungruh nan si lonak dingah Ca Thianghlim in tuihsun a timi ṭongfang hi kan hrangah sullam neimi a si sungah cun ni tinte pakhat le pakhat bawm aw sawn uh. Ziangahtile a hramthok ihsin kan rak comi thinlung hnangamnak kha a netnak tiang kan kai hnget thei a si ahcun kan zate in Khrih ih hawipi kan si ding. Ca Thianghlim in tuihsun ah Pathian aw nan theih asile nan pupa pawl in Pathian an rak dodal vek cun nan lung ruhter hlah uh, a ti. Zoso Pathian aw a theih ih a dotu cu an si. Izipt ram ihsin Moses ih a hruaisuakmi pawl an si. Zo parah so Pathian kha kum 40 sung a thin a heng? Nelrawn ramṭhing lakah a sual ih a thimi pawl parah a si. Pathian in thu kam aw in an colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim lo ding, a ti tikah a ti duhsanmi zoso an si? Amah Pathian a dodaltu kha an si. Cutiin asile a kammi ram sung ih an luh thei lonak cu an zum lo ruangah a si ti kan hmu. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.